Guys, welcome back to my channel Abal-Abal. Kali ini gue lagi pengen makan pancake durian. Dan gue pesan di pancake durian Papau. Dan gue di sini pesan pancake yang mini rainbow yang isi 21. Kalian bisa pesannya di Grab juga, Gojek atau segala macam, dan bisa ngeliat harganya sendiri di situ. Kita buka. Nih, pancake-nya masih beku banget. Kita tunggu untuk beberapa menit supaya dia lebih melejit di lidah kita. Katanya sih begitu. Oke guys, gue udah nunggu sampai dia enggak sebeku tadi. Ceng. Nih, aromanya, aduh. Kalau gue mah nggak pernah ada anti yang nggak bisa cium durian, nggak bisa apapun. Sepenting itu lezat dan masih halal. Why not? Aku mau ngambil warna kuning karena gue suka warna kuning. Nih, kata dulu. Ini dia bentuknya nih. Durian semua. Gila. Gitu. Enak. Oke guys, sampai di sini dulu videonya aku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye bye.